Assalamualaikum, jumpa lagi di Ewas Channel, semua tentang puyuh. Kali ini saya akan membahas masalah penyakit ngorok pada puyuh. Puyuh yang mengalami ngorok biasanya terdengar suara itu, nafasnya itu tersengal-sengal, gebres-gebres. Nah, apa penyebab dari terjadinya ngorok? Ngorok ini terjadi karena beberapa faktor, antara lain ini kurangnya sirkulasi udara dalam kandang. Jadi usahakan sirkulasi dalam kandang itu supaya lancar. Terus penyebab lainnya adalah karena ini faktor kotoran puyuh. Kotoran puyuh yang menumpuk, apalagi kalau kotoran puyuh ini basah, otomatis lembab, yang mengakibatkan bau amoniaknya ini naik. Ini yang menyebabkan terjadinya ngorok, dikarenakan saluran pernafasan pada puyuh ini mengalami infeksi, jadi mengalami luka. Karena saluran pernafasan ini terinfeksi, maka terjadilah ngorok dan terdengar suara bunyi ngorok. Ini terjadi karena adanya penyumbatan lendir. Adanya lendir yang menyumbat pada saluran pernafasan. Terus penyebab lainnya adalah karena cuaca ekstrim. Cuaca ekstrim seperti sekarang ini mudah sekali terjadi ngorok. Bisa juga saat musim hujan, itu karena ini kelembapan meningkat, otomatis ini amoniak juga meningkat. Ini adalah beberapa yang mengalami ngorok. Ini kemarin saya cek satu-satu, saya pisahkan yang ada gejala ngoroknya. Ini udah 2 harian. Terus bagaimana cara mengobatinya? Caranya adalah sangat simpel dan murah. Ini lihat, ini baru 2 hari saya obati, sudah lincah-lincah sehat, nggak ada yang terdengar ngorok. Terus solusinya bagaimana cara untuk mengobati ngorok pada puyuh, yaitu dengan ini, dengan biang cuka. Ini bisa didapat di warung-warung, cuman harganya sekitar 5.000. Dan caranya adalah ini setiap liternya dikasih setengah mili, setengah cc. Ini kan ada tutupnya. Nah, segini saja cukup. Taruh sini, terus dikasih air. Sebelumnya puyuh yang mengalami ngorok dipisahkan dulu. Ini diberikan 3 hari full. 3 hari full itu maksudnya pagi sore, pokoknya full, jangan jeda. Jadi diberikan full 3 hari. Itu baru 2 hari udah sembuh, udah nggak ada suara bunyi ngoroknya. Ini sekarang saya berikan. Ini 3 hari full, jangan ganti-ganti, pokoknya habis dikasih. Nah lihat, ini sudah lincah-lincah, nggak ada suara ngoroknya. Cuka ini juga berfungsi sebagai antiseptik, jadi jangan ragu untuk mencobanya. Dan yang jelas, dengan cara yang simpel dan murah ini
sangat membantu dalam mengurangi biaya pembelian obat yang lumayan mahal. Selamat mencoba dan mempraktekkan. Terima kasih yang telah menyaksikan video ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih dan wassalam.